Тулли мар мобилизаципе е хӑйсен ирӗкӗпе ятарлӑ ҫар операцине тухса кайнӑ ентешсем кашни кун мирлӗ тӳпешӗн кӗрешеҫҫӗ. Шел те, ҫапӑҫу хирӗнче сурансемсӗр пулмасть. Аманнӑ вырӑнтан вӗсене тӳрех ҫывӑхри госпитальсене илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫапах та тӑван ҫӗр пек вӑй паракан, сыватакан вырӑн ҫук, теҫҫӗ паттӑр салтаксем. Красноармейски тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Андрей Шупашкарта шофер пулса тӑрӑшнӑ. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче вӑл хӑй ирӗкӗпе ятарлӑ ҫар операцине каять. Чӑваш арӗсемпе пӗрле ҫапӑҫу хирӗсенче пулать. Тӑшман пирӗннисене сирпӗтме тытӑнсан вӑл аманать. Аллине тата аяк пӗрчине вӗҫсе килнӗ снаряд ванчӑкӗ лекет. Шыв илсе пырса позицине. Ҫав вӑхӑтра тем сирпӗнчӗ унта эп. Сиссе юлмарӑм. Мана кӑна лекрӗ. Ну, ман умра сирпӗнчӗ те вӑл. Ыттисем хыҫаларах пулса ыттисем лекмен. Бронежилет пулнӑ. Бронежилетпа пулнӑ та, бронежилет паман ыттисене кӗрсе кайма. Халӗ Андрей вӑрҫӑ ветеранӗсен республикӑри клиника госпиталӗнче сипленет. Кунта хавшанӑ сывлӑха лайӑхлатма пур май та пур. Арҫын юлташӗсем патне таврӑнма ӗмӗтленет. Ҫамрӑксене пулӑшмалла, вӗсем кӗтеҫҫӗ, палӑртать салтак. Пирӗн взвод обеспечения пулса, батальонный взвод обеспечения. Пӗтӗм чӑваш чӑваш ачисем, чӑвашран веҫех пурте. Килти пек ҫемье, пӗр ҫемье Пурте пӗрле, да, пурте пӗрле. Урӑх, урӑх пӗрле пулмасассӑн пурӑнаймастӑн. Паллах, ӑнланни кирлӗ. Унта япӑх унсӑр ӑнланмасассӑн, пӗр-пӗрне ӑнланмасан япӑх. Да, пурте пӗр-пӗриншӗн тӑрӑшан. Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ 26 ҫулти Илья та кунта ҫапӑҫу хирӗнче аманнине пула ятарлӑ ҫар операцине вӑл пӗлтӗр кӗркунне тулли мар мобилизаци пуҫланнӑ хыҫҫӑн кайнӑ. Пӗрремӗш арҫынче пӳлемен передовойне вешроттипех. Ун чухне мӗн пӗрремӗш раз кайса унта ун чухне хӑрататчӗ-мӗн, тӑш сирпӗтеҫҫӗ-мӗн. Унта тоже анда интереслӗччӗ, ачасем чупатчӗҫ унталла-кунталла. Ҫавӑн пеккисене аса илен. Ну, халь вӑл ӗнтӗ аса илен. Каччӑна ҫывӑх ҫыннисем те хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Унӑн ҫемйи ятарлӑ ҫар операцине УАЗ машина та ярса панӑ. Ҫавӑн пекех Джек ятлӑ йытӑ та йывӑр вӑхӑта ҫӗнтерме пулӑшнине калать патвар салтак. Ӑна пире пӗр тетушка пачӗ ялтан. Тытрӑмӑр та ӗнтӗ тетушка пачӗ. Ӑна пӗчӗккӗччӗ пӑрахрӑм, иккӗнччӗ, халӗ ӳссе ҫитрӗ ӗнтӗ. Пӑхса ҫитрӗмӗр. Веҫ равны туят, кам килнесе веҫ темӗскер. Кам туртса илет хӑй хӑйӗнпе тытса тӑрать ҫавӑнта пӗрле ыталаса илсе. Вӑрҫӑ ветеранӗсен республикӑри клиника госпиталӗ 2022 ҫулхи чӳк уйӑхӗнчен пуҫласа ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен тӗп лапам шутланать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа унта 125 ҫын выртса тухнӑ, виҫҫӗрӗшне сӗнӳ-канашпа тивӗҫтернӗ. Анастасия Сидорова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.